Chawngte-a kan pemsan hlui kal chu CBC kohhran te pawh missionary thar Pu Fala hovin an lo hnatlang nasa hle mai hei. Inkhawm lailawkna tur in kan sak pawh a bang an ping zo tep tawh a. Kohhran ho te hmalakna hmuh leh hriat a nuam hle mai. Keini kan tel ve thei ta lova, tel ve te pawh chak awm hle a ni. An video te min rawn thawn a, ti hian vawiin an hnatlang video te kan en ve thei a. Nakinah anmahniin an en duh takin hei vawiin an hnatlang video hi YouTube-ah ka dah sak dawn a ni. Amar puron ham goran bangi bangai thoyede siyeni gaj ecche ton. Indi ole ei madi sil toyon bek toye. Indi ole ecche pijedi amar ham goran. Jen atalang igun bekkune ei pacche. Aro ikko ecche hambo, ham gotton. Ibe ole jira sangadik hammo iyo. Baj ale bekkun sajagun hudilo bajchun oye te anne oide. Indi hinang hoide amar ei hom guride siyen mane pijiredi siyen bersaga beribette. Uditte ek dagi pogdana banadon, ibe ole amar missionary bo se mistiri oyede, he pogdana banar. Laba borjon sara sara. Indi aro bersaga bicche. Iyeni beribatte sajagun ecche hudir. Iyen ole mujungedi ek bak bicche aro ekkena age. Iyen aro beribatte saja hudir. Ecche Issoro ashirbade hinang hoide jo dukko hinang hoide ebacche. Ibe ole amar treasurer. Mondolir ta. Ibe ole, indi ole dijon. Bede pisangi loi. Bede pisangi loi. Ibe ole jira. Ibe hammo jira. Ibe bachchun jira bekkun enne goi di. Ole sajaye balukko hudi hurelo. Ibe ole dol bije. Iyen ole amar hom goran. Iyen hinang hoide puron madi happede siyen. Ejo ek bak habi no pure age. Ole ami hom gorot tulibong siyen. Indi ubon ole quarter an. Te goran, iyen ole amar soragan aro lega age. Indi ole tole.